Mozinho. Boa tarde. Mozinho. Frio sta ranho, tá saindo dentro do nariz, sem, sem, sem pai. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, sábado, sábado, sábado para todo mundo. Da pera mantroga em direito, mozinho, gosta de bem. Aquela hora, fim de semana, amigo, pa, pa bebe, que tá apareceu. Pa bebe, amigo ta parse. Mosinhu, N ta mostra nhos un kusa. N ta mostra nhos un kusa pa nhos odja. Mosinhu, sta friu. Mosinhu, kazaku ki N tene. Mosinhu, friu ki N tene. Nhos odja li, nhos odja. Nhos odja ma kenha ki pode. Kazaku N kunpra es 600 euro. Ma nhos odja, nhos odja. Nhos odja ropa ki N ten bistidu. Ma sta jelu, jelu na txon. Nhos odja ma kel, ma e kusa brutu ki N ten bistidu. Kazaku kel li. N ka gosta di si kor. Mas ke kazaku li N ta bisti pur anu N ta guarda-l. Kel li kazaku ta baxu ta trabadja ta trankilu. Mosinhu, bo tardi, bos ora, bos ora, bos ora, bos ora, bos ora, bos ora. Mosinhu, N ka ta fla nhos kusa di verdadi. N ka ta fasi nhos kusa, N ka ta fasi primeru kusa ki N ka ta fla, N ka ta fla tudu algen kel li N ka ta fla mas, N ka ta fasi, N ka ta fla kel li na komesu so algen di Purtugal. Mi N ten fidju na Purtugal, N ten irma na Purtugal. Mosinhu, nhos toma atenson. Nhos toma atenson. N ka ta fla tudu algen, N ka sabe modi ki N ta fla nhos pa nhos ka leba mal, pamodi avês si nhos ka obi, nhos pode odja más tardi. Mosinhu, N sabe ma tudu ómi sa gosta di Zekinha más di ki mi, nhos sabe ma nhos ka sa gosta. Nhos fase atenson, mosinhu, sta duénsa dintu Purtugal ki N sa ta obi, é ka sa obi nau, dja N tene amigu ki sta duenti dja más di kantu. Nhos toma atenson pamodi ultimus tenpu li ben munti algen di Kabu Verdi, ben munti algen di Brazil, pamodi dadu mutu purtunidadi. Nhos toma kuidadu ku involvi ku txeu algen pamodi duensa sta dentu Purtugal a vontadi. E ka so Purtugal, sta pa tudu kau. Ma ultimus tenpu li sin Purtugal ki sta ta manda. N ta fla nhos tudu, nhos toma atenson, nhos ki nhos ki kre vivi nhos vida trankilu, nhos toma atenson ki nhos ten nhos família, ki nhos ten nhos mudjer ku nhos mininu dentu kasa, ave nhos ta sai pa nhos ba, ave nhos ta sai pa nhos ta sai nhos ta kontra ku mininus bunita na kaminhu, nhos ta kre da nhos krau, nhos pu kamizinha pamodi aves traves di un noti nhos ta straga nhos dia, pamodi e ka so migranti ki ben di Kau Verdi, ben di várius Afrika, nhos toma atenson, kel-li algen ka ta fase vídiu pa fla. Tudu algen sabe, aves na ora ku ta sta, pamodi la Purtugal, N ta fla nhos kuza, munti kuza N ta fla nhos di verdadi, la Purtugal ten un kuipa na MD. MD ka txiga na ningen ki ba panha riba kama pa uza. MD ka obriga ningen kunpra. N ta fla nhos, nhos toma atenson, nhos tudu, mi N ta fla pamodi N ten fidju la Purtugal, pamodi dintu Purtugal dadu oportunidadi, ma ka dadu oportunidadi so pa Kau Verdi. Dadu oportunidadi pa un munti país, dadu oportunidadi pa várius país, nhos sa ta intende? Dadu oportunidadi pa várius país, sta un munti rasa dentu Purtugal, mosinhu, nha dizeju é pa ningen ka tene duensa, pa tudu algen sta dretu. Nos nu toma grandi atenson, pamodi N sabe ma na ora rabenta zeka diabu é sabi dimas, ku bu kusa na kabesa bu ka ta sabe. La Purtugal dja N tene más di 8 amigu ki sta ku kes kusa. Amigu nau, algen ki dja N konxe. Algen ki dja N konxe, restu dja N konxe, restu dja N baxa odja nu odja. Nhos toma atenson di simóla, nhos toma atenson ku é ka tudu kel ki odju ta odja ki é pa nu fase 4, é ka tudu kel pamodi gosi di nsin, mosinhu. Sta un munti algen, abo ka pamodi ten un munti algen ki ta tene duensa mas e ta sta mas boa ki bo. No nu toma atenson, no aves ta tene un munti omi ta ten si familia dretu ta sai un noti ta straga vida interu. No nu toma atenson keli kela, keli un konsedju ki N ta da tudu algen ki sta mas ki N ta obi sta pa ke duensa li sta pa tudu kau. Mas ultimus tenpu li sin kel oportunidadi ki dadu dintu di Purtugal li É bom mas ben un munti algen di un munti país ka ben di e ben di un munti Áfrika nhos toma kuidadu ben di un munti Áfrika e ben di un munti Áfrika e ben di di Brasil ben di otu país ben di otu otu Áfrika e ka so Kau Kau Verdi ki ben no nu toma atenson atra nhos ke konselhu li nhos toma atenson pamodi bu ta sai bu ta bu ta bu kotxi po bu ta rebenta na bu kotxi po ta atxa un mina bunita bo ka meste sabi dintu algen ki algen N ta fla nos tudu Nos nu toma kuidadu, é sima N ta fla ami, N ta fla nha fidju, N ta fla nha kabésa, ami tanbê é ómi sima nhos, ami é ka sô ómi nau, é ku ómi ku mudjer ku tudu, nu toma atenson pamodi avê bu ta odja, é sima bu ta odja karu nobu, kasku bedju, i karu. Kasku nobu, mutor bedju. No nu toma atenson e munta algen ka ta gosta di kel video li, mas manhan bu ta fla di kel jetu dja flaba mi. Ka nho ka no nu pera pa no fla no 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 pamo ten munta algen ki ten si familia. Ten munti omi ki ten si mudjer dentu kasa kasadu ku si fidju. Ta sai ta ba fin di simana ta atxa un beia, brri djo panha dentu kasa djo kume. Ku gana kume ku ta pu kamizinha. Aves traves di un noti bo ta straga bu familia interu. Bu ta kóre risku pamodi ta ten mudjer ku ta ten dentu kasa ki dja sabe ma e ka ta fase nada pa fóra. Bru ten parse ku duénsa, pé matau ka ta kusta. N ta fla nhos klaru, mosinha, kel-li é un kusa ki monti ómi ka ta gosta, má verdadi pa fla, ami N sta ta da nhos konsedju. É sima N ta fla ómi, é sima bu ta da na mudjer ô mudjer ta da na ómi, bu ta kóre grandi risku pamodi a ku un dia N ta kansa, N ta ba ami ku medu N ta da-u N pode matau. Pur isu N ta fla, mosinha, nhos toma kuidadu. Duensa sta na es tempu li, mas ki N sta ta obi la Purtugal. Kel-li é un kusa ki ningen ka ta fase live pa fla. Si kre bu fladu bu ka ta fla. Ami ta kusta-m fla pamodi mi N ten fidju la Purtugal tanbe. Mi N ten familia la Purtugal. Mi N ten irmon la Purtugal. No nu toma atenson, no nu toma atenson pamodi mo sinha ku sai di kutxi poku, dos agu na kabesa, ka pa ningen ka ben pu kulpa na MD, pamodi MD é ka argen. MD é algen ki ta bende-l. Nhos toma kuidadu, nhos dexa di nho, nho, ah ki nhos, nhos panha mudjer, nhos ki ten nho maridu, ki nhos toma nho maridu ka ta pa la na kasa fin di simana, nhos kunpra kamizinha nhos pui na kasa, ma omi ah ki toma, ma omi ke ki é zangadu, é zangadu, pamodi e sta algen nobu propi. Kes omi mas ki tene propi, kes omi ki, ki, kes, kes omi trafikantinhu, kes rapaz ku si karinhu ki ten si vida mas o menu. Minis ka kre rapaz pobri. N ta konta nho verdadi, mudjeris ki sta ben, ki ben, ki sta na Europa, un kualker ka kre ki rapasinhu pobri ki ka tene. Si bu ka ten bon karu, ku ka ten bon vida fixi, ma so kes ki ka sabe ma omi dretu tudu ten si mudjer. Pur isu ki N ta fla, kes omi ki ten mudjer sta mal laskadu na mudjer. Sta mas ka ta intxi kadera. Aves bu ta atxa ma bo é brabu ma ta pega 2 ku 3 ku 4. Mosinha mi N pasa pur isu. Dja N pasa pur isu. Ami N ta nhos konsedju. Ami oxi N ta xinti un omi trankilu, mansu, N ka ten nen priokupason ku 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 mudjer txeu. Ami N ten nha kabesa mansu. No nhos toma atenson, nhos toma atenson pamodi pamodi kel kusa li é verdadi. N ta konta nhos verdadi pamodi N sabe Pamodi Purtugal é un di kes país ki é moda Áfrika, pamodi la kinta, sexta, sábadu é só festa. É só festa. N ta fla nhos, nhos toma kuidadu, pamodi N ten amigu di meu ki panha. Não pagas nada, tio. Ka ten problema, N ta pagau, N ta pa la, N ta pa la. N ta fla nhos toma kuidadu, pamodi mosinha é tristi ku konxe algen, ku konxe algen más di 6 anu ku 7 ki ya nu toma kopu djuntu. Pa e fla ma e nvolve ku algen ki panha ki panha kel kusa li sin, ta pasa noti, bu ta ba diskoteka, bu ta atxa mudjer ki nen bu ka konxe, djo ba pega djo ba deta ku el, en kamizinha ku ta pui. E kaba di fase izami, e ben da ma e tene duensa, ke fla nen, N fla nhos toma kuidadu. Mas ki N ta fla kel algen ki ten si dinherinhu pamodi algen, kes gentis ki sta ta ben di feria, es ka kre mufinu sima es, e kre algen ki ten bon karu, ki ten bon vida. Mas e ka ta sabe ma kes algen ma tene Deja mantega tera Ken ki kre mantega Ken ki kre mantega baka N tene Ken ki kre galuxu N tene Ken ki kre Renault Clio N tene So entra kontatu ku mi E N ta fla mosinhu non toma kuidadu N ta fla nhos kuza di verdadi E frio tra-m koka tambi ma ka sai inda Nen ka ta sai propi Mosinhu toma kuidadu E N ta fla mosinhu nhos toma kuidadu Pamodi bu ta sai bu ta kotxi pó Bu ta sai bu ta kontra ku munti minis Pamodi kotxi pó la Purtugal é di grasa. Mudjeris ka meste paga nada pamodi ma es ten kel un braku ki es tene la nsin kenti sabi i es ka sabe modi. Omi ka meste sabe pamodi é tristi pa bu tene bu familia dintu kasa pa bu panha duensa na rua pa bu papu dintu kasa. Ok, ok, entra o toki primo. E, mocinho é tristi. Ah, Nelson, foda. Boa vez bu ta envolve ku alguém. Abo sima mi ntende karu. Dja N ba diskoteka, dja N ba lavandinha, dja N ba la ku txipô na nha primu. Mi dja N txiga, dja N, djobe nen ka sa ta grita, dja N txiga, dja N kontra, dja N dansa ku mina, dja N pila badju, ka la Purtugal, si kre u ka ta mutu Zé Kadiabu ka ta labanta. Ten kel kusa ku ta toma ki ta bati kurason, dja N kustuma toma el un bes, ki N purmenta. E bati-m kurason dja mataba mi dja. N pensa N sa ta móre propi, ka nen mudjer N ka tinha, N ba toma-l, N ba N ba toma-l na brinkadera ki N toma-l, ma dja dura, dja dura propi, ten más di. Dja tenba li uns 9 anu. Bati-m kurason, N fla, nha kurason ta rinka di petu, ma sin kre. Dja mata algen, sa ta mata, ma gosi sa ta mata duensa ki sta dintu Purtugal. Nton, Purtugal, nhu sabe pamodi ki N ta fla Purtugal? Ke duensa li sta pa tudu ladu. Sta na Luxemburgu, sta pa Purtugal, sta pa Inglatera, sta pa mundu interu. Mas ultimus tenpu li, uniku país. Ki da ki da oportunidadi ki prizidenti medu toma el na kadera ki da el larga poder el sai bai. Pamodi ben un munti fofokeru, ben un munti fitiseru, ben un munti linguaradu, ben un munti satanas, o dimoni sai di infernu dja la dja kapri dja ben. Prizidenti da medu larga. Ma mosinhu, duensa ki N ta fla nhos di verdadi, sida. Duensa di fofokeru ke nasi ke ben tempu antigu na biblia. Duensa di korderu ke sta pa tudu ladu, ke sta dintu paris. Duensa di lingua rarus ke nho sabi ma keli no nasi no atxa no ta dexa. Ago satanás dja kapri. Ago mo sin di Síria ago ngata munti propi dintu Portugal. Pamodi munti omi. Nhos oia li, ami é omi sima nhos. Omi nhos pudi ka risponden, ma kenha ki é verdaderu ta risponden. Kompas kel Não, como? N toma kantu ki N sta la Inglaterra, moço. N toma la Portugal. É kusa, ta, amigo a vez ta puta morre. Ami nem membra N ka tinha. Não, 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 N tinha mãe di nha fia. É um kusa ki ta pu coração ta bate, bu ta da ku kaia, ti uma hora ka ta kaba. Kel é pa quê? Ami N ta kre xinti sabi. Ami N ta konta verdadi, mi mudjer si ka ta aguenta ku kel ki N ta da-l, e ba kunpra obu di plástiku. Mi verdadi N ta fla. Ami la Purtugal N sta, N sta, N sta, no, no ta festa. Mi N ka sabe ke kusa mo ki ta funsiona. I é un algen ki ke pega i mata. Duensa di lingua é na undi? Sta, duensa di, di lingua sta mal na Paris, ku Purtugal, ku Luxemburgo. Ke go é sa ta konta mintira, é sa ta papia na vida. Ki kel-la dja, kel-la tanbe livra dja daba tenpu antigu na vida. Mosinhu, nos nu toma kuidadu, nho, tudu nhas amigus, nhos oja li, ó, últimus tenpu li dadu oportunidadi, N ta da nhos konsedju, nha kunpadri sta li, Ani sta li, Grazi sta li, N ta fla nhos un kusa, N sabe ma nhos tudu nhos é bazofu, bunitu, ta pega menba propi. Nos nu toma kuidadu, últimus tenpu li dadu munti, nho, dadu munti oportunidadi, oportunidadi i. Oportunidadi pa algen ben di Áfrika, algen ben di Brazil, algen ben di Nijéria, algen ben di munti país. E ka bon ninga ta fla ma é só kabuverdianu ki ben, nau. Ben un munti país dadu oportunidadi, un munti afrikanu dadu oportunidadi ki ben pa Purtugal. Ben pa Purtugal. Só ki un munti omi, kes mudjer ki minis ki ben di Kabu Verdi, dja rapara, dja N pergunta, es ka ta pu kamizinha nau. Es ka ta pu kamizinha. Algen dja sta li, sta algen li ki dja sabe ma ami dja N oia más di más di oitu amigu ki N konxe, munti omi ki sta dintu Purtugal, kes minis ki ben di Kabu Verdi, es ka ta pu kamizinha. Es ka ta pu kamizinha. Nhos fla si N ka ta konta mintira. Nhos fla si N ta konta mintira. Mi dja N pasa pur isu. Nhos to, mosinhu, prinsipalmenti ki N ta fla, kes omi ki ten si familia, ki ten si mudjer ku si fidju, pamodi si N sabeba é so di pa tras. Purtugal sta Munti algen, si nhos ka ta sabe pamodi N ta fla un kusa, mosinhu, a omi ki ta pudu kornu, el é ultimu a saber. A otu amor ka ta sabe. Nhos ki ten nhos família, prinsipalmenti nhos ki ten nha família, prinsipalmenti pesoas ki N gosta, ke mora nha kunpadri, ke Ani ki sta li. Mosinhu ka ten nada mas sabe pa festa, pa pega kel minina boa. Pa pega boa, pa pega, pa dentu kara, pa txiga, pa rinka kusa, pa baza obu. Ka ten mas sabe ki kel li. Ka ten. Nha kunpadri sai ma nu tava festa, tudu bes ki nu ta nu ta rastaba mudjer. Ma kes tenpu nu ka ta pensa na doensa pa mi kamizinha N ka kunxe. N fla, N ta fase ke vídiu li, nen N ka kre fase vídiu, ma mi sábadu N ta kre diskansa pa N kume karni pa N sta trankilu. N ka ta mutu kre fase vídiu sábadu. Mi mi N ta kre fase, kili N ta fla mosinhu, é tristi abo ku mudjer dintu kaza ta xa ditadu riba kama, e kusa ki N fase, N ka ta fla pamodi N ta fla detadu riba kama, es tudu omi sabe! Ma bu ta ba kotxi pó, bu ta pega membru ku dintu karu, bu ka ta pu kamizinha. Nhos fla si N ta konta mintira. Omis tanbe ta pega membra di ki ta ben di Kau Verdi, es ta pega, ka ta pu kamizinha. Konpa mi, konpa si sta kuatu ka sta. Txeu ora su tene namorada ki leba korda soitu, munti omi ta ri di bo. Ten munti omi ki mudjer ta dexa el avontadi. Tristi ki ta ten na mundu é pa panha duensa pa fora pa pui familia dintu kasa. Kila ki é duedu mosi. Nau, mi ti oji N ka kume na karu, mi N ka ten karu. Mi membra N ka tene. Bo sa ma membra ma mi omi di pas. Mi gosi N kre toma nha juis. Gosi mi omi di netu di 3 anu. Mi N ten un netu matxu, N ten un femia, Deus dja da-m kazal, dja N konxe. Foi tan so ki pa N konxe. Gosi N kre ser un omi trankilu. Un omi pa N ten, un omi di familia, un omi pa N da nhas fidju orgulhu. Gosi nha preokupason é ben pui nha fidju dentu ku mi. Mas nada, nha rapasinhu ki é da omi dentu ku mi pa toma konta di mi. Sen kamizinha é otu. É por si N ka ta fla-u. Sen kamizinha é doxi sabi sima pai. Ave Maria. Mosinhu, N ta lenbra na Kau Verdi é ka sima na Europa. Na Kau Verdi bu ta pega minis na sala bai, bu ta txeu pumon na txon bu ba zobu. Ami nha mudjer ta leba-m seku, mas mudjer di Ani. Nau! Abo, abo Ani. Abo Ani ta lebadu korda seku, abo Ani ta leba em mas seku ku sima mi la Kau Verdi kandu N dadu pedra na odju. Bo ta intende? Ma yo li txeu ora ta pensa, yo Ani é bazofu, lindu é bazofu. Mosinhu, ka ten nada mas sabi bo ku bu mudjer dentu kasa, ka bu mesti ranja otu. Ami N ta fla, Ani ten mudjer bunita, Dinu ten mudjer bunita. Anhos é so bunitu. Aves, N ta blokiau gosi li, mos. E Daniso Cardoso, N sta li N ta da konselhu pa nhos toma kuidadu ku duensa, bu sabe li bu ten papia di buru, bu ta papia di omi ki mudjer ki traze Europa, N ta mandau pa kinta di patu, N ta blokiau gosi li sin, lixu di merda. N ata fla tudu algen mo si, no nu toma kuidadu di verdadi, pamodi ave, djo li, N ten un amigu di meu la Purtugal, Aigo N ten medu ku el propi, N ata kontaba el, ael e tene karu, gaju ten kafe, Gaju ten vida sabi ma gaju sa ta baza minis minis obu N ta fla nho diretu dja mandan mas di 10 video ma ninhun e ka pu kamizinha N fla konpa toma kuidadu ku duensa pamodi ten un kusa ki ka sta sertu N ta fla li nsin si e ta oia nha videos pa e sabi pa manhan Bom, mi ku mudjer nos amigu, mi ku nos amigu. Ami N konxe un mudjer bu frenti. Dje manda-m vídiu di más di 10 mudjer ki ta baza obu, kel uma Zeka Diabu Grandi ki tene la nsin. Bo ta ntende? Ki ta kume minis, pamodi el ten xansi kume minis. Ma kamizinha ka pui. Kamizinha ka pui. E ka so kel-la tanbe. Ten un monti di nos zangadu, pilingadu ta sai ta ba Kau Verdi. Nu ka gosta di pui kamizinha. Mosinhu kume sen kamizinha e sabi ki Ave Maria! Oh, nha mãe, N ka ta bibu! É kusa sabi, ami dja N fla sin nada, mi nada N ka tene, sta limpu, ami, ami nha belenga dja bu straga. Não, belenga tambi El tanbe kamizinha ka ta pui. Belenga el pega más di 50 mudjer, el fla si ta panha duenti, ta panha duenti, ma el ka ta pui kamizinha. Mosinhu, N ta fla un kusa, ami aves N ka ta xinti dor di nhos ki ta buska nhos duensa, ami N ta xinti dor di familia ki nhos ta tene dintu kasa ki ta sta la xintadu ta spera ses tolobasku, ses ordenarius, ses linguararius, ses ses fofokeru di lingua. Kela ki ta da medu, pamodi é tristi ku ta sta dintu kasa. Bu ta sta di, porra, kusa ta ta txuputi na na pé assim. Bu ta tene mudjer dentro kasa dretu, dentro kasa dretu. Porra, kusa ta kai ka na sapatu assim. É um kusa que dixi pa baxu ni, N ta trau gosi di propi. Ta kai kan na karkanhada. Oxi N ka ten faka, mas si N ten faka N mata bo. Foda-se. Sinceramente, kusa ta kai kan na. Mosinho, mosinho, frio sta pa tudo com lado. A mim sta tra nhos conselho. Se nhos ka obi ka nada ku mi. Mi ku ku mi. Mosinho, nga tra nhos conselho. E ali, e caba nhos ta corre do risco. Pamodi? Nhos oli, bu ta tene mudjer dentu kasa, mudjer ta manxe, ta sabe di bu mininu, sabe di bu trus fedi, ki nhos ta da fu pa tudu konkuladera, oxi otu prova ta fla ta mixa kama, nhos ten mudjer ta fla si nhos ta kuida di nhos, ta kuida di nhos fidju, nhos ta sai, pamodi omi ki ta kotxi poku si mudjer na Purtugal é so un so, ki N konxe, so un so ki ta ku si mudjer kotxi po, ku ta dintu ku si mudjer ta sai, kel otu tudu ta dexa si mudjer la na kasa sima stanti ku feru, la Purtugal, mosinhu ka nhos atxa la ben, N sa ta fla, tudu omi la Purtugal kuazi tudu. Kel ki ka tene mudjer pamodi é panuleru. Kes omi ku é dintu Purtugal ka tene mudjer na pé é panuleru. Bo tanbe ka ta kume ku sabe kume. Pamodi ten munti omi ki ka sabe trabadja. Ten munti mudjeris ki ka sabe nen frita obu. Nho ta intende? Nho ta intende? Pamodi Mudjer, mudjer bu ten ki ta sabi rabola. Nhos ka ta oja di ki jetu nunka mudjer ka ta tudu ta bri ta bri tudu ki ki pasa na nha bera ta bri pamodi ami ami n brinka tudu rapaz brinkaba ku bola ku boneka ku ku karimbola mi brinka so ku zekinha mi na Kau Verdi n ka brinka ku bola lindu sabi na Kau Verdi nu ka ten tempu brinka ku bola no tempu so ku zekinha n ta n ta brinka ma prontu mosinhu n ta da nhos konselhu nhos tudu n ta da nhos konselhu di verdadi. Ma ka nhos skese, mosinhu. Ka nhos skese pamodi, mosinhu, vida é sô un. Omi bu pode ter perde karu, bu kunpra otu. Bu pode perde kasa, bu kunpra otu. Bu pode perde te pe bu pode feru. Mas vida si bai ka ten mas. Bu pode ter amigu na mundu interu. Ma es sabe gosi mo sta ku mo sta duenti. Abo dja bai. E poku mudjer na mundu ki ta sta ku bo na duensa na tristeza. Kel propi parse ma ya ka more. Pamo kel la na tempu nos avó. Ta ntende? Ami nta da nhos konselhu, mosinhu, dentu Purtugal sta karegadus duensa. Ami, kantu ki algen ben fla-m, kantu ki dja bota-m piada, kel kel-la, kel kel-la, ah, Nelson, ta fla-nu tene kel-li, ta fla-nu tene kel-la, ta fla-nu tene kel-li, tene kel-la. N ka ta pergunta, algen kumesa fla-m kel kel-la, kel kel-la, N fla, Ave Maria. Pamodi dja ben un monti imigranti. Pamodi mininu di Brazil ka ta nporta ku ses kapiton. Minis di otu país ki ben, ten un monti mininu di Mosanbiki ki sta li. Minis, ah, N gosta di bo. Mi N ka sta li pa gosta di mi. Ami N ka meste. Ami si meste di ki N ta kunpra di plástiku. É kuse más? Mosinhu, si bu tene un algen dretu ki bu gosta del, ka bu larga atoa. Si bu tene un algen ki nhos ta namora, ki nhos ta da dretu, ki nhos ta aprisia kunpanheru, ka nhos larga atoa. Ómis, si nhos ten nhos família dretu, nhos tenta da prioridadi pamodi nhos toma kuidadu. Imigranti pa tene kuidadu. Monti duénsa sta na Lisboa. Sta duénsa di algen ki sta ta vive na rua. Kel-la ten kura. Ten duénsa di algen ka ten trabadju, kel-la ten kura. Ten duénsa di algen ki ten kasa alugadu, sô karu, kel-la ten kura pamodi trabadju ta parse. Mas duénsa di duénsa, nómi é baxu txon, ka ten karu ki ta kura-u el. Ami N ta fla rapás, nhos ki tene vida más ô ménu trankilu, Nhos toma kuidadu. Nhos ki é má bazof ki ten kaixa di viton, minis ka kre ke rapaz ki ta trabadja na obra nau. Nhos ki ten nho vida más ki ten tra minis buleia pa li pa la ta paga porta, nhos toma kuidadu. Aves ku presa bu dama sta la dentu, dentu karu ka ta pu kamizinha, pa ti ku ta pu kamizinha, bu ta pus, bu ta ma frusta kaisinha txapu dja pui. É kusa ki N fasi. Oxi N sta li N ta da nhos konselhu. Si nhos kre obi, nhos obi. Nau! É omi ku mudjer nitu bos. E pamodi go na kes ben un monti imigrantis. N ka fla ben un monti mudjer, N fla monti, monti imigrantis ki dadu oportunidadi. Ma mosinhu ben un monti duensa tra, também atras. Monti duensa ben atras. N ta fla kes ben kes omi ki ben di Cabo Verde também ta txiga, sta un monti mudjeris também ki ka ten sorti ko. Dja ben un rapaz di Cabo Verde gosi apanha por dintu kasa. Bu ka sa kuse ku por dintu kasa. Tudu nhos ki nhos ta ranja nhos pessoa ki ben di Afrika ki bu gosta des, nhos fasi analis primeru. Kel é konselhu di Nelson di kel jetu, kel é nhos des livru ki ben di mon di Dios. Pamodi el no tene diferensa. na panulerus. Pamodi fladu 30 pur sentu sa ta da kadera. N ka kre mas 30 pur sentu di duensa. N kre kes 30 pur sentu ta kasa. Família dretu. Ke 30 pur sentu sa ta da pa duru. Ke 30 pur sentu é fofokeru. Ta fla ke 10 pur sentu kel-la é bedjus. Prontu, N ta fla nhos, mosinhu, tudu nhos ki tene omi na Kabu Verdi ô nhos pega un dama, Ka nhos dexa ganansia di da ku kadera antis. Nos tudu nos omi nu sabe ma si nu ten gana, djobe filmi poi un pon nu da un da un mozada. Kel-li é un vídiu ki N ta fase, mosinhu, kel vídiu. Vídiu kel-li é pa N tinha pa N tinha mil algen na live. Ma é un vídiu ki kada kada pesoa ki si Dios da kazu, ami di bo tudu ora. Obrigadu Grace. Oji ta papia. N ta fla nos tudu mudjeris, si N sta munti mudjeris. Nhos pensa ma rapaz ki ben di Cabo Verde, nka ta, mi nka ta fla nha verdadi. Ma ka algen ta fla sima, nhos intende pa nhos ka fla omis, ma nka ta fla mudjer pa ka namora ku nhos. N sabe ma ten un monti omi ki ben di Cabo Verde ki kre nhos pamodi nhos tene kodi pu kabesa. Ten un monti mudjer ki ben di Cabo Verde ki kre nhos pamodi te kasa, pamodi te vida. Ten un monti ki kreu pamodi di verdadi. Mas, mas importanti ke palabra li, ah ku e un algen ki bo bu te kasa ki gosta di bo, ki mora ku bo. Primeru kusa ku ta fase, tra dinheru di dos garafa di wiski, pamodi N sa ma sen wiski mes ka ta kume algen, pamodi es é ka fiu ki minta. Di ki jetu ta kume algen o vivu na friu, na friu, dja friu ku jelu, kusa labanta. Ma ka governu fla ka ta labanta. Nhos obi, nhos ba fase analisi primeru. Man, kel-li N ta pidi nhos di fundu nha kurason. Ah, ki nhos tene nhos omi tanbe la, mudjer la Kau Verdi, ki nhos ten nhos namoradu la Kau Verdi, ki el ta ben. Nhos toma kuidadu pamodi pitada ka ta papia. Pitada ka ta papia. Pitada ten so si bexu pa e ka ten nada mas. Pitada no ki ta papia ku el, el ka ta, el ta obi ma el ka ta papia. A el si nomi é Kaxkamandá. Nhos fase analis. Nhos fla ma nhos ta fase di simola. Pamodi dja ben omi di Kau Verdi, abo ka ten maridu, ten munti mudjer ki ten vontadi di ten maridu. Mosinhu, ka nho dexa vontadi straga nhos. Pega algen, fase analis. Fase, nhos fase analis. Primeru nhos kunsa bua na kunpanheru. Pamodi sta munti algen, ami N papia ku, ku mudjer di Purtugal, di farmasa interu. El fla pur anu ma ka ta, ma ka ta, ma ka ta buskadu 3 kamizinha. Mudjer aki dja ben omi di Kau Verdi txiga u fla si, oia, N ka sta fla-u ma u tene duensa, N kre pa nu ba fase nada nos tudu dos, ken kera mi, kera bo. Kel-li N ta fase kel vídiu li pa nos tudu ser umanu, pamodi, mosinhu, si N sabeba é so di pa tras. N oia kel vídiu li, N fla ma N ka ta fase pa munta algen ta trinpeta sima e ta kre. So ki mi, boka é di meu, tilifoni é di meu. Ami N ka txoma ningen pa ben oia nha vídius. Si nhos ka obi konselhu, ami nhos ta odja. Ami N kustuma odja. Pa N fla-u modi ki N odja. N sai pa ma festa la Son Filipi. N fla nha dama pa nu bai. El fla, nau, bai bu ben. Ma el fla, N ta da un konselhu. Si bu bai ku ba putaria, N ta rabenta-u rostu. Ami so pamodi N fla, N dexa-l ba mi so. Bistidu bazofu, nha dos kontu na bolsu. Ami N sta mutu mas ki kel prizidenti ki dexa poder la Purtugal. Mosinhu, bonjur, é modi? Ami N bai na Karapiru, N ta pila bai ku mudjer ku Zé Kadiau e labanta pa Kau Verde é kenti. Ano di fora mas kenti inda. I fiu ki mi N ta goi é lumi. Ma kel lumi ki ta ki ta ki ta kema ferru, ka kel lumi di rapasi ki na friu es ka ta kume algen si ka te grou nau. N avizadu, bu ta bo so. Ma si bu fasi un putaria, bu ka te faita di Zekinha. Si dau gana rabenta, Ami ti oji N ka fla-u nau. Ben, undi ku kre pa nu rabenta? É na kasa baka, é na kasa buru, é baxu kama, é riba kama, é undi ki da bu pui ta pui. Kel-li é di bo. So ki munti mudjer Zekinha ke tene é ka so di kel otu. Nun omi tanbe Zé Kadera ka so di kel otu. Tudu ta mustra. Ma si u ka intxi kadera, bu ta tapadu kadera. Si nhos ka dexa di kadera largu, nhos ta tapadu kadera ku ke kusa branku. Ku boka, naris, tudu. Dja N da nha konsedju. Ami si nhos obi nhos ka obi mi go. A ki koda mariadu pa ka i ka so kel li pa N ta konta storia di un muntis. Toma kuidadu. N ata fla nhos tudu ma si N sabi ma ku tene bu namoradu ki sta lonji, ami N ka sabi kuse ki omi bo ka sabi kuse ki mi N ta fasi, ami N ka sabi kuse ki bo bu ta fasi. Pamodi Zé Kadiabu ka ta papia, Zekinha ka ta papia. Nton e pur isu ki N ta fla-u, bu ka ta sabi pa N kunfia gosi li si nen na nha sombra. Pamodi un dia sol ka sta nha sombra na txon. Bu tra peli na kasa tudu mundu ta sabe. Punta mosinhu, sta algen, bu ta ba sala badju. Ami ami N pasal mosinhu. Ami N pasal. Ami N kustuma sta ku ku algen, ma di mi é mas tempu. I sta sta di xintadu si brr, dja froxa kaixinha pa pukusa. Abo ka sabe nen si e ka ten duensa. Bu ka sabe nen kila ki ken ken. Ami N ten algen dentu ki nu sta la Purtugal poku tempu, nu sta dentu kara, fla Nelson, dam peran pa un mina kuia kurti na kafe, ka sabe nen mina kenha kel kila na paga pa agu, e bai txiga e fla, ya, N da bon po. N fla, ba, bu ka dexa kamizinha dentu kara? E fla, kamizinha modi? Mi N bu kamizinha. Mosinhu, nu rispeta bo ku mudjer ku 3 fidju. Ami mas ki duen. N ka kre fase kel vídiu li pamodi N sta ma kel vídiu li. Ami N ta fla-m kualker mudjer ki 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 ta sta ku mi, N ka ta xinti medu di fase pamodi mi ami é linpu. Alén ki mi é xerozu, ami é linpu. Ami N ka ta mexe, ami ke ki N rabenta dja sta bon. Ami gosta di nsin, si N ka panha N ka ta panha mas. Mos manda-m vídiu di 4 mês pa gosi, el manda-m un 10 ô más di ki 10 vídiu. Ke sta ta rabenta minis. E ta fasi video ta mostran ke ta da. Da ta fla di nunka dja sa ma mi nka ta manda pa ninguém ta odja. Ma ninhun e ka po kamizinha. Ke den xinta n papia kol e argen ki ta intendi un gaju. N txen fla kom. N ta fla un kusa ma bu pudi atxa mal bu pudi te straga nos amizadi. E fla kuse Nelson? Bu meste algun dinheru kili kila kili kila n fla no ka dinheru mi ta trabadja. E fla e kuse familia n fla kom e di bo ki n ta papia ku bo. E djobe ntu rostu e fla, Nelson, nunka N pensaba ma N ta ten un amigu di kel-li. N fla, Konpa, bu sabe ma ma mundu di oxi, nhos nhos intende, si ten munti omi ki sta li ki ten amigu si. Konpa, mi N ka ten un, N ka ten vídiu di un pesoa ku dos, ku tres, N ten vídiu di un munti kantoris ta ta kume, N ten vídiu di un munti omi ta kume, N ten vídiu di un munti, te família N ten vídiu. Nhos sabe ma nos, mi ki ta fase nha live, N ten vídiu. Mosinhu, ami kel-li un kusa ki mi bu ta manda-m, N ka ta manda ningen. I vídiu, vídiu go di Zekinha di mudjer go, si N fla-u, N tene, e pitara fedju, e pitara tortu, e pitada di ladu, e pitada kel-li, e pitada ku ta txora, e pitada maguadu, e pitada manku, tudu N tene. Mas ka ten nun omi na mundu ki ta fla N kustuma manda-l. Pamodi mi N ta rispeta mudjer. Nós nu bai. Mo dja manda-m munti vídius. Na ke, mosinhu, há 6 mês atrás, mosinhu, minisa ta binha di Kau Verdi, mo trosa. Kela ke sabe própi, pa pa buska vida midjor. Gaju ten bon vida, gaju ten más di kantu karu, gaju ten vida sabe. É, é úniku ómi ki si N fla, gosi meste 10 mil euros, si N ten, ta da-m. N sa mete própi. Mi kantu ki N papia ku el, el sta ku 3 dia. N fla si, konpa, e, e, N ten kusa pa N fla, N ka sa mo ki N ta fla, N ka sa si ta stragadu nos amizadi o kuse. Mas e el fla, Nelson, ka ten kusa, Nelson, bu meste dinheru, N ta manda-u, N tene kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, Nelson, kuse ki pasa, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. É kes ómi ki nu konxe na ka ter nada, é kes ómi ki ta sénpri nu ta, es ta desbafa, es ten prubléma ku se mudjer, el ta konta-m, a ke ta fase-anu, e da, a ke ke ta da mudjer surpreza, el ta konta-m. É un algen ki nen e ka mutu di live, e ka mutu di live, e ka ta sta na live. Dja e ta da se mudjer karu, el ta konta-m, e ta, e ta fla-m, dja e fla-m kantu e ten na banku, te própi, la karu la ka se kasa la Kau Verdi, tudu e ta konta-m, nu ta dezabafa trankilu. Ma kes amigu ki si da kazu é kazu di morti pa N txiga nel, é un kazu si N ka pode, Deus ta ta difende. Senpri el ta ku, ma é kes omi trankilu, ma kes omi ku tu el eu ta fla kel-la é santu. Ma e manda-m vídiu, ta rebenta minis, aven ta xinti siumis. Nton e ta rebenta minis pamodi si, ami si kusa ki más N ta ama na nha vida é nha Zekinha ben linpinhu, di ruspetu ku nha karni. Trabadju N ta buska. N ta manda nha mai ku nha fidju Kropa N ta kunpra Kel-li é un kusa ki N ka ki N nase ku el Zé ka diabu N ta kel-li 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 é sagradu Kel dos kusa li Kantu dja N kumesa obi un monti kusa di duensa ki di kel-la pamodi dja ben un monti algen di un monti país Monti algen ta pensa N ka ta fla so di Kau Verdi nau Kau Verdi tanbe é Kau Verdi é Brazil é Mosanbiki é é é un monti dadu oportunidadi pa un monti afrikanus. Kauverdianu, kauverdianu na kaba pa ningen ka ben fla. Pa ningen pa ka fla mi é MD. Pamodi dja N obi stória di omi ki santadu Zé Kadiabu na furu ki tinha kasa ku kadera so pomada pa ben fla mi mi é MD. MD é un é kel-li. Kel-li ki é MD. MD se sta li sin, el ka ta fla-u ben kunpra-l nau. MD é omi ki ta kunpra. Abo ka sta obrigadu kunpra-l. Bo ka sta obrigadu kunpra-l. MD ka ten pé nau. Pamodi anho é omi ki dadu na kadiera, ben dadu, ma é piladu furu. Ah, rapaz, pun MD na bibida. Dja bu sabia ma, ma munti país sa ta pura gen MD na bibida. Ka nhos, nhos da nhos kadiera, nhos fasi nhos merda. É si tanbe. Ka nhos, nhos bebe, nhos kontrola. Nhos kontrola pa nhos fla nau ah es pun ramedi na bibida n bai n ba kai na duensa pa nhos fla mudjer dintu kasa si da kazu na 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 nina nau na nina nau ami n pun remedi na bibida la Purtugal ma uniku kusa ki n pidi fasi e bua pa mata kabesa ma e ka pun pa mara kadera nau ka nhos ben konta mintira pa nhos ben da kai ku na ma e midi e midi e midi e midi e midi nhos toma atenson nhos toma atenson Kantu ki N fla mos, N fla mos, N ka sabe mo ki N ta fla-u, ki N ta fla-u. El fla, Nelson, mi si N fase un kusa eradu, bo sabe ma N ta konta-u, bo sabe ma mi, ma bo é u. N fla, Konba, mi N ka konxe-u di gósi, bo é un algen ki N sabe ma nos é amigu, N sabe, nos é amigu di na kazu tristi, na kazu bon, na kazu tudu. Ya. N fla, Konba, el, bu mostra-m un monti vídiu bu ta ku un mudjer. El fla, U manda algen, kel-la N sabe ma ka ta manda. N fla, Konba, kel-la sabe ma kel-la é ka nha praia. Pô, N pode ten tudu nha difeitu ki N ten, mas ami kes kusa la N ka ta fase. N fla, ya, bu mostra-m má di monti vídiu ta kume minis, kada un diferenti. É branku, pretu, kastanhu, amarelu, tudu. Nau, ta kume ben kumedu propi, N ta konta-u verdadi. Na komesu propi, N fika te ku siumi propi. I te propi el fla ma el tene menbra pa mi. N fla, koma, N ka kre konsentra purki N ka tinha fidjus i dja dja ta dja da omi, N ta kre N pui nha pe di mi, N ka kre ten familia, N ta kre vive nha vida trankilu, N kre muda di di sistema. Ya. El fla, Nessa, é kuse? Ma N fika ku medu fla-l. Ma logu N xinti ma sima ki é Diós ka tra-m forsa pa N fla-l. N fla, Kónba, dja N odja-u ta kume monti kusa, mas N ka ta fla-u pa para pamodi bo é grandi. Ma N ka ta kre pa nada pa bu para. Nhos intende konbersu? N ka ta kre pa mi pa N fla-u pa bu para di un kusa ki bu ka kre. N fla, mi N ka kre gosi di pa bu para pamodi é duénsa ki para-u. El fla, Neto, dja N kuse ku kre fla? N fla, Yo, dja manda-m monti vídiu, e txora nha frenti, sima N ka ta fla nhos li. El fla, Yo li, dja manda-m monti vídiu ku monti algen, só mi N ka ta manda, N ta guarda na tilifoni, otu N ta paga. E dja bu sabe, mi N gosta di bo txeu, N ta ruspeta-u propi, N pui na lugar di nha irmon propi, N ta konta-u verdadi. Mas N ben pensa na nha kabésa ma N atxa ma kel-la é ka mutu bazofaria. Pamodi sénpri ki sta déntu kaza, el ta pâpia ku mi, ei, si mudjer, kel-li, kel-la, el ta pâpia ku mi, es ta konta partida, detadu la na kama, es ta pâpia ku mi, nu ta konta nos partida. É kusa más bunitu na mundu é pa ten un algen ki nhos ta kunfia na kunpanheru na kualker óra. É bunitu. Si bu ka sabe kel-la, N ten sô dôs ô três. N ta pâpia ku el, N fla, Kónba, el di tudu kes minis ku kume nsin, N oiau, N oia na vida ma ninhun bu ka pui kamizinha. El fla, Ya, es son minis boa. N fla, Kónba. Djo la Kau Verdi bu ka ta lenbra ke djasi ki Lindinhu ta sta nel? Nhos oia ma é algen ki nu ki ya konxe. N fla bu ta lenbra ke djasi ki Lindinhu ta sta nel? Un djasi brumedju. Ti inda es sta nobuzinhu. Ma mutor é bedju. Bu ta intende? É ka tudu ki nu ta odja ki é pa nu kridita, é ka tudu ki boka ta fla pa nu kridita. Mosinhu ten kel kusa ki nu ka ta odja, ki é más tristi, é kel, é kel maldadi ki ta ten dintu bo. É kel kusa ki ta ten dintu bo. Mi gosta di sin pode da pa amigu di oriza, trankilu, trankilu, ma bu ka sabe na pa tras. Ma nga ta pensa matal. Nhos ka ta obi midjor amigu ki ta mata amigu. Bu ka obi midjor amigu ki ta siparau. Pur isu ki nga ta fla, N fla tudu ki bo sofre li nsin, sta un munti duensa dintu Purtugal, ami N ka ta kre pa duensa parau. Mosinhu, tilifoni kai di mo. El fla, Nessa, nunka N ka pensa. Bu ta sta ton perdidu pamodi kada bes ku ta sai bu sta ta muka, bu tene karu, bu tene kasa pa li, bu sta ta kume, bu sta ta pensa ma bu sta brabu. Na nos omi, li asin sta munti omi ki ta fla, ah, kel mola é tolu ki es sta. Ami dja N pasa pa kel-la, mosinhu. Oxi N ta da nhos konsedju, si nhos ka obi, N ta fla nhos, nhos ratxa ka ya, nhos rabadia ka nada ku mi. Pamodi sima sta li bu ka ta obi, aves duensa ta para-u, ta para-u. Brigosu di sin, bu ta ten duensa, ka ten nunka algen ta txeu bira mas. Pamodi gosi bu pode bri bu ten bu xinti un, un sintoma mariadu, bu fasi nada, bu ta bira fla bu ten duensa. Bu fla pora. Na hospital, di la tudu algen ta sabe ma bu ten duensa. Bu ta perde amigu, bu ta perde familia, bu ta perde tudu, bu ta fika la ku tu, bu ta mata kabesa bu mes. Ka bu, kel-li é un kusa ka bu spera pa bu dadu konsedju. Kel-li é un kusa ki bo ten ki ta pensa na bu kabesa. Mi N ta fla tudu mudjeris ku omis ki nhos kre nvolve ku un algen ki nhos ka konxe 100 pur sentu, ki ora ki ben di Áfrika ô ben di otu ladu, nhos ba médiku nsi. É un kusa ki ta tudu omi ta kre txiga txiga pa pui. Dja N pui ma ka sa ta entra mo. Bo pidi un pui, N ta pui. Munti di nos N ta sta mosinhu, tudu omi ta gosta N ta batil ku un dama. Ami N fasi, mi N fasi de, eh, pa N pega, N ta pega un trabadju li sin, N ba fasi análisi di tudu kusa. Mi N ka sta ku ninguém nau. Ami nha kel li ka sta pui, ka sta, ka sta pui panha duensa. Munti algen ta fla, ai, dja N ta kanta mi konsedju, toma kuidadu, mesmu N ka ta fla ku nha rapasinhu la Purtugal, N fla bu sta rapasinhu, toma kuidadu, bu ten bu fidju nobu, kel kela, toma atenson ku mudjeris ku ta pega, pamodi bu ka ta konxe, N fla, toma kuidadu, toma kuidadu ku duensa. Toma ku duensa, kuidadu ku duensa, duensa sta txeu. Ami oxi N ta fla nho, tudu ki sta li nsin, mudjeris o omis, dja sta ma munti mudjer gosta di ben munti omi di Kau Verdi, munti omi di Kau Verdi ki dja ben, munti mudjer ta ten vontadi di ten maridu. Ka nho dexa vontadi di tene maridu straga nhos. Maridu, si bu nase pa bu ten maridu bu ta tene, si bu nase pa bu ka tene bu ka ta tene, bu ka ta tene. Bu ta ntende? Pamodi maridu é un kusa, vive felis é otu kusa. Pamodi tene un monti ki ta fladu ma tene ki é so pamodi dja fladu na boka. Nhu ka nhos kuidadu pamodi omi i kre nhos kuidadu ku palavra maridu. Mosinhu maridu é un kusa, vive felis é otu kusa. Kel-la ki munti algen ka sabe. Pamodi munti algen kre ten maridu pa fla N ten maridu. Ma undi el ta el ta kume? Dentu kasa sima do xuxu. Munti algen, so pa fla, munti algen kre vive di Facebook pa fla no ael ael e ten maridu na Facebook amor é pa senpri. Abo nen bo é ka pa senpri amor é pa senpri. Ami kenha ki ta ntenden isto é kuse ki N ta fala ku nhos. Munti mudjer ten vontadi di ten maridu. Ami N konxe munti algen ki fla Nelson, ami otu ki ti oxi N ka buska. Nelson mi N gosta di bo mas ami pa N vive pa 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 muda ku mi. Ami N kustuma buska algun bes ki N ta mora ku bo. Ami N ka ti oxi N ka fla N gosta di bo mo ki N ta mora ku bo. Ami N ten faita di mora ku algen. Un omi bunitu di kel trabadjador di kel li nsin ten faita di mora ku algen. Munti algen ka tene maridu dintu ku el. Nhos kuidadu ku tene maridu. Ten munti algen ki ya bazadu pankada. Ten munti algen ki ya matadu. Ten munti algen ki sta ta sufri. Ten mu ten kel sufrimentu ki é más tristi é kel vive dintu ku omi ku ten speransa ki ki omi sta ma la bu ka ma, ma bo é ka di sel. Nhos ka sabe kila? Duedu kusa ki ten na mundu é mudjer pa vive di speransa. Pa bu vive, nau, e ta ben oxi. Nau, manhan ta da sertu. Ka nhos vive pa manhan pa da sertu, nhos vive oxi. Pa manhan bu pode more. Kes konselhu li so kumesa da algen ta sai ta kore. Nha. Ta sai ta kore. Pa pa mos ki bu komba li. Não, e ka, e ka pidi mas, e ka, e ka kusa mas. Mulher pedi mas, tu não sei. Por isso que a gente tá falando tudo, não, não toma cuidado. Nós toma cuidado com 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 ba cochipó, com ba festa, basofo bonito. Nós tá confunde com aparência de alguém. Na Luxemburgo midjos milionário ki ten li sim bu ta txas bu ta txas li ku ses na meio di coca bak midjos milionário ki ten bu ta txas ta sabi di trator di ka ta liga anos so nu tene bom trabalho nu ganha nu é pa nu kumpra pilon di karo pa nu mostra pa nu txiga aves te nu ta perde midjor amigos pamodi nu ta atxa ma nos é midjor na mundo mosinho ami mi so E sima ta fladu algen ta muda é so. Algen ta muda bo so si bu kre. Algen bu ta larga un kalker kusa si bu kre. Mi N ta fla tudu algen, a ku ten bu algen ku kre sta ku el ki nhos ka konxe dretu, nhos fase testi primeru nhos kumsa boa na kunpanheru. La nhos rabenta ku furu ku tudu. Mi N ta fla nhos, mi N gosta pa kusta-m pa oxi pa N sta trankilu asi, sima N sta li, pa N sta Não mora N ta sai N ta anda N ka ta konsigi baba un diskoteka pamodi N ta kontra ku mudjer N ka ta konsigi ma oxi N ta sai ka ten ningen ki ta ponta N dedu N ta staba uns tenpu na live e so mudjeris ta buskan gera li nsin Bu ta larga primeru kusa ku ta larga kes kusa ki ta faseu mal Ke kusa ki ta faseu mal Ki ta faseu mal N ta fla tudu nos tudu nos e omi N sa ma munti omis ki ta pega namoradas ki ben di Kau Verdi ka ta pô kamizinha. Un monti mudjeris ki sta nha, un monti mina gosta, mina ta fla, Nelson, mi N ten nha maridu. Nhos sabe kuzê ki é palavra maridu? Ami é kasadu ku, ku, ku mudjer sta la, sta la Purtugal. Ami é si maridu tanbê. Nhos fla, ami é si maridu. Ten un monti algen ki ka sabe palavra maridu kuzê. Mosinhu vive filis. É sabi, mosinhu. Ka ten nada más sabi na mundu pa bu sta ku algen, nhos ka meste ser kasadu. Mo, bu, bu ka ta parse não, bu ka ta parse. Djo, kusa más sabi ki ten na mundu é pa bu ba trabadju, pa bu txiga kasa pa bu atxa bu maridu dja fase kumida. É kusa más sabi ki ten na mundu é pa bu sta detadu, djo ka rebenta zeka diabu ku bu mudjer, nun priti detadu na bu petu, nhos ta fase nhos kalku. Amor, kuantu tenpu bu ta fase ki, kua ki tenpu ki nu ta ba feria? I kusa más sabi ki ten na mundu é pa bu sta. Ten munti mudjer ka ta ta xinti medu da si maridu prenda di un viaji la Purtugal. Pamodi mos, omi ka ta bai pamodi ten dos membra ku tres ku kuatru. Bu ta oia omi sempri ta feria so, mi ba mi so, nha ba pa li, nha ba pa la. Bu ta kre pa tudu muda, bu ta kre pa txiga un tenpu pa bu para, pa bu fla si dja sta bon, da stop, dixi di kabalu anda ku pe. Ba ta intende? Ten munti algen ki ten vontadi di ten maridu, ten vontadi di ten algen na Facebook. Facebook é omi ki fasi, ma amor é ka omi ki fasi. Amor é Deus ki ta dau. Deus ta pui nase dentu bo. Amor é sima miu ta simia na txon seku, e ka ta nase. E ka ta nase. Bu ten ki ta kuida del, bu ten ki ta dal amor, bu ten ki da karinhu. Mosinhu, ami oxi ten munti kusa ki si pa bota tras, N ta volta tras. Xa-m pa mos li, ami na ki N fasi nha live, N ka ta kre poi algen, ma N ta pui pa un kusa ku kre fla, ku kre fla, ku kre fla li. Pamodi ki N ta sériu. Nha ten pui pa N odja ki konselhu ki ten pa da. Mi ki N ta fasi kel live li, N ta kre fasi el mi so. Ntende? É un live ki N ta xinti tristi. Pamodi ten un, é tristi pa N ten amigu gosi pa fla, Nelson, N sta, N tene duensa. Bo ten mudjer dentu kasa ku bu familia. Pora, si N sabia N ka faseba. Si N sabeba, é bo ki sabe. Bu ten ki ta toma atenson, nhu, nhu ten ki ta toma atenson, mosinhu. Toma, nhu toma atenson ku deta un noti.